minto wairire amachuma n'amasase rietariane nkorokopeni seito nyandoche ibere kenga unanyegenete ase ekere ekebono iga inche ngocha koba omong'ina bwa omoerio ogokwana egusii kobwateka na abanto abange ase family yane ntobundiseti baina baito kegusii naende ngochaka iga buna omong'ina bwa ekenyoro because bono naikire emiaka eri nkoroka omong'ina nasire koba ekorera iga ekero amang'ana akobaisika nabo okonyora nkoteba ng'a tiga ndaira chinsa chiane inche ndute kindi buna omong'ina bwa ekenyoro kare riria abanto batarang'anya korwaria ebinyoro ekero amang'ana are gosareka nabo abanto bare gocha amo bakwana rende abanto baria bakorokwa elders abagaka na abang'ina. Inche bono nimbwate amasomo naesomire ebinto naesomire korwa nagakinete mpaka bono emiaka naikire inche na omong'ina bwa emiaka 51 nimbwate abana 4 omonene are emiaka 26 omomura omoiseke 23 omomura 20 naende omomura 13 bono egento ntaete gokwanera naende ninde na omochione aria bwone bokamba noo ngasogete naro aberire ndasere egento ntaete gokwanera narorire lakini nebundisete kare lakini ntaete nsemie abanto bakorwa maega abanto abake na egento gekorokwa endamwamu ya omogusii namaete endamwamu ya omogusii mpaka 2017 ekero naigorete egroup ya amasase May ngachaka gointeract na amasase kobwatekana buna nasogete bokamba tinchieti konyora ibaga nsange nabasubati abagusii erinde tumanyane torochi narwete ari nyandoche ibere nachiete nkaenda boarding school nkarwa ororo eronge nkabera eronge for a few years nkarwa eronge nkagenda Sironga for 4 years nkarwa Sironga ngacha America bono ngatwara ng'a natwara enchara y'abasubati abagusii gose abanto baita abagusii because bono oroche ase emenyete abagusii mbaiyo ngaigora egroup ya amasase nari nanyorete ribaga ritang'ani korora endamwamu ya omogusii tiga endamwamu ya abana abamo bagongete orobera oromo endamwamu abanto abagusii babwate igo nakagete ng'a ngocha ase egroup eri tosemani na abasubati abagusii tokonyane baria batari konyara tocha amo tobekana amo nkanyora ng'a gento eki nkeiyo abasubati aba bagachaka kondwani nkagenderera gokwana because bono inche na omong'ina naende by the time ngocha social media nkong'ete nkineti abana inche tindi mwana igo onde taiyo okondama ng'a erinde ntige eki nare gokora nagendete eki nare gokora lakini nkarwa ase egroup eri ngacha koigora epage noo ngokwanera korwa ase epage yane abanto baria bare egroup ngatiga abanto baria bare egroup because bono twatebererete ebitina na abasubati aba and I could not understand the reason why ntayare ku understand abana abange bari tokinerete scheme and I want to speak on behalf of abana bari twakinerete scheme ekeulikiane scheme abamate bare ale okoro mwamate akare are turi korora bamate in fact oborimo abantu be scheme kare ababwate oborimo obonge sana abantu aba baringe scheme na abantu bang'anyete koruchinka chiabo inkabo iborunge sima iranya no turwete tata akang'anya agacha kogora oborimo scheme igo bono mnanje nkine tari nyandoche ibere bitina timbirochi buya na ndamwamu tinyerochi nko igundi ngenda mwamu nero bitina nero lakini tinyerochi eseng'encho scheme ali abamate kero omonto gari busy agokora ebinto biaye abantu bagorete oboremo igo bitina bicheti koba binge binyore ebitina nacha kubinyora amasase ime okay tata ekero achete America the first time togocha gokwana nere as adults igang'eresete egento kiamorusia tiga esima na ebitina biaba mura bamwabo ebitina biaba kaba mura bamwabo nere konyogariria abantu baye gabwate abang'ina batato na abana abange amanya konyora ng'a bamura bamwabo bamusigegete ebitina agachaka gora enyange bamoura enyange riria arure emeremo
baragobe nyanga abwate bamuri nyange akarora tiganganye abantu bane kurugaiga ngenda sare nchugukiniria abantu banororo egakeye bitina iki story echi twachigure chinyinge sana nonyine bukwekero gosoma in the beginning siblings nabo babiri bakurwana abantu abamo nabo babiri bakurwana telinga negentekere ninga bamura bamwe abatatanga nkurwana bare bose basibati bamwe abonko chikamati muko ine egento kere kawaida lakini abantu mbali bakorora ibitina mapema baye Rusio lakini atete gukwandira rero engenjo tate ruse tioro ngacha sina sogetegega bukamba nkanyora tata byara obwika inde tata nkanyora nere gagure tuburi mara le tamenye tina bamura bamwabo akaguru buri mamenye tale aba amate kiro montoro gagure tuburi narimo komenya na amani chi video chigendete nko watching journalist yokurukuka kasungura I think that is the name akorete ebina wose story kya abantu bakubuna amalimo enkoro chinguru cyangerera lakini chinguru chikongerera because tinaleti tatongwe nyiganduse tichi steps chinyinge tinche tkorera bitina byaba muraba mwabo wose byaba bakaba muraba abo mucyoyo buriya misiyani tindo chikende yons ebitina nabirolira amasase umuntu awo osige ko chaka okoliye bitina haya alafu bono twamanyire gocha abantu bari tuatanga nitega iga gosokonyora abantu bamwe abana abamo ba oyo magatanga na agakoro mukia kaleta abana bamwe abana bari bamwe abekere bayikiriga iga America babira babisa abana abamo barari tendeyemo bari iga America bari kororana babira maguta na mache nga babire nyoko biara nere mutari kororekana ukororana abana abamo esingi chinda mwamu okunyote ngaye ngabona gakwerera singi nchabwe chibese singi nchale doctor akwerera singi yani bitina byaba gusimba te bimbugore tinko tegerera chi story kuro chi page chinkorani uwo mura akumye ebitine bibokonyora umuntu atebererete ebitina vitali semi Moisonde narore egali umusaonde ngakaenda ko akagore egali time itindi yagorete akaenda agachugukwania ababiri bae egali yayega sana emyaka ya 3 Italia seito iranya umumro umwama toitaka agakenyu na mukaye gatoroche esenje yenda mwamu agakenyu agakwapi abantu bayitirwe minto asebali tweso mirigo situarorire amangana riska abana basaye barimo gontegerera ekero kwarorire bitina nabibo musacho nabibo umwano nabibemeremu nabi andonsi asogweta okonyora umuntu agukoriye bitina kabumwango gotama kuru asebitina tigagoteberera asebitina ebitina gobwate esumwe mbubuguma bwawo bokoera story elinaroche yakakasungura bwate abasubati batato nyina tanyolete mumura nyina akanyonga umusubati acha koba kolenda nyina abayisike bari nande bayiranire batebire uburi mu bwabo batagete abamura bari barete tumina nyome tumukunguri nyina nyome tacha komunyorera abana bono nikisegi bari ngategerera naikaransega ngategerera ngakuminga yandi bono abana mbali bana bamura kiri mukungu yo ganyome tukale kirutale konyora bamura okwale konyomera umukungu akonyorera abana irinda abantu babari umucyori bakorende abana babaretiro nanda abana bonse pimba yibo iri mucyori barete twe babiri bono mbatagiti basibati bari bacha oyo makamyo tenga abasibati ababami to batete bawo nyobuli ekinacha ko batebi point yenye sana ekero kwarorire bitina nabo mwano nabayso nabatatu mino kabomwango otamakuru ase bitina kabomwango kwerusa nani nebitina kabomwango weyatana na nebitina ebitina bigo kobeka byago saliyo bongo tuli kunyara onyole chinsokole olengererie kikwarorire umuntu aho cyakire bitina imuki ibintu byawo kurwa bwasibyale karuo inere message natete ko baletera yasaba sesini